Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Yang saya hormati keluarga besar MTS Negeri Gresik, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara kaum muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi di acara ngaji Ramadan MTS Negeri Gresik melalui siaran podcast Miftah tahun 1443 Hijriah. Kita lanjutkan lagi materi ngajinya. Kalau kemarin diceritakan bahwasanya di hari kiamat nanti di hadapan manusia seluruh dunia, Ramadan yang ditakdirkan oleh Allah sebagai sebuah makhluk memperjuangkan manusia-manusia atau orang-orang yang telah mengerjakan ibadah di bulan Ramadan, baik itu ibadah puasa maupun ibadah-ibadah yang lainnya. Dan di akhir cerita, dalam tanda kutip kalau bahasa sekarang itu, Ramadan sempat ngeprank kepada Allah Subhanahu wa taala kalau bahasa sekarang, dengan bertanya aina karomatuka. Yang terakhir ini Ramadan menagih kepada Allah tentang sifat mulianya Allah, karena Ramadan sudah berjuang untuk memperjuangkan orang-orang yang mengerjakan ibadah di bulan Ramadan. Akhirnya Ramadan juga menagih janji dengan menyampaikan aina karomatuka, sehingga Allah pun akhirnya memberikan 100 kota. 100 kota itu didirikan dari yakutata hamro, dari permata merah, atau mungkin bahasa sekarang itu adalah merah delima, dan juga dari jabar jadah hodro, artinya dibuat dari kristal hijau. Dibuatkan kota yang dibangun dari merah delima dan dari kristal hijau. Dan di dalam kota itu telah dibangun ribuan istana. Itu cerita dari keterangan yang terdahulu. Sekarang kita lanjutkan, berikutnya hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud. Wa an Ibni Mas'udin, lan diceritakan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, anin Nabi, saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anau setuhune Kanjeng Nabi iku kola dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna aulan nasi, setuhune sak bagus-baguse menungso, inna aulan nasi, sak temene sak bagus-baguse menungso bi marang ingsun, yaumal kiamati, ing dalam dina kiamat, iku aktsaruhum, akeh-akeh menungso, alaiya ing atase ingsun, apane sholatan, maca sholawate. Ini hadis selingan yang menjelaskan tentang baca sholawat. Oleh Rasulullah disampaikan bahwasanya orang yang paling bagus kepada saya itu adalah orang nanti di hari kiamat itu adalah orang yang paling banyak baca sholawatnya. Ini berkaitan dengan sholawat. Wa an Zaid bin Rafi'in, lan diceritakan saking sahabat Zaid bin Rafi', anin Nabi, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu setune Nabi iku kola dawuh sapa Nabi, dawuhipun man utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man
alaya ing atase ingsun mi'atan kelawan 100 fi kulli yaumil jum'atin fi kulli yaumi jum'atin ing dalem saben-saben dina Jumat ghafara mongko ngapura sapa Allah lahu maring man walau kanat lan lamun ana apa dunubu pira-pira dosane man iku mithlu zabatil bihari mithla zabatil bahri sepadane untuke segara utawa uruwe segara buihnya lautan. Jadi kalau ada orang yang dosanya itu sebanyak buih lautan, kalau dia mau rutin baca sholawat setiap hari Jumat, insya Allah diampuni dosa-dosanya itu. Ibadatul wa'idin. Diriwayataken Abu Hurairah rawan ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari anhu saking Zaid bin Rafi' anhu saking Abu Hurairah tegese oman koma man utawi sapane wong koma kang ngadeg sapa man Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Saya ulangi lagi, Airuya tegese diriwayataken, Airawah tegese ngriwayataken sapa Al-Bukhari Bukhari anhu saking Abu Hurairah. Man utahe sapane wong koma kang jumenengaken Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Ai tegese ahya murid-muripi layalihi layalihi ing dalem pengine Ramadan bil ibadati kelan ibadah ghairu lailatul qadri kang sakliyane malam Lailatul Qadar takdiron kelawan kira-kirane. Jadi melaksanakan ibadah di bulan Ramadan itu qoma Ramadhana itu maksudnya adalah menghidupkan malam Ramadan itu dengan melaksanakan ibadah, mungkin salat malam atau baca Al-Qur'an itu atau ibadah yang lain, zikir dan lain sebagainya di malam Ramadan kecuali malam Lailatul Qadar. Itu arti pertama dari qoma Ramadan. Au maknahu utawa artine qoma Ramadan iku adat tarawih, ada melaksanakan at-tarawih ing salat tarawih di ing dalam Ramadan. Di qoma Ramadan itu ada juga yang mengartikan melaksanakan salat tarawih. Imanan kelawan iman ai tasdikon tegese beneraken bisawabi kelawan ganjarane qoma Ramadan. Wahtisaban lan ikhlas ai ikhlason kelawan ikhlas. Nasobuha utawi nasobe tasdik imanan wahtisaban iku al khaliyati ing atase dadi hal imanan hale percaya wahtisaban lan ikhlas. Ai ala annahuma utawa ing atase karo-karone imanan lan ikhtisaban iku maf'ulani maf'ul karone lahu maring qoma Ramadan. Gufira mongko disepuro sapa lahu keduwe man taqaddama ma ing dosa taqaddama kang wis kliwat mindambi saking dosane man. Barang siapa yang beribadah di malam hari, baik itu sholat tarawih atau yang lain di bulan Ramadan dengan perasaan iman, percaya dan ikhlas, maka seluruh dosa-dosanya sebelumnya yang telah dilaksanakan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ani ibni Abbasin dan saking Ibnu Abbas nin Nabi alaihi salatu wasalam saking Nabi alaihi salatu wassalam annahu setuhune nabi iku kala dawuh sapa nabi idza kana nalikane ana apa awwalu yaumin kawitane dina min Ramadhana saking bulan Ramadan habat mongko berhembus apa rihun angin fi tahtal arsy saking
nisore aras. Yuqalu kang diarani laha maring rih al-masirata ing masira. Jadi diceritakan di sini di hari pertama bulan Ramadan itu ada angin yang berembus dari bawah ars yang dinamai masira. Wa tataharraka lan bergerak apa auraku asjaril jannati pira-pira godhonge pepohonan surga. Bayas mau mongko dikrungu mindalika saking mengkono-mengkono auraku asjaril jannah apa sudah suara kumandang. Lam yasma kang ora ngrungu apa asamiuna pira-pira wong kang ngrungu ahsana kang luwih bagus mindu saking sudah. Jadi ada suara dari gerakan-gerakan dedaunan di surga itu suara yang merdu. Panadoro mongko ningali apa al-hurul in para bidadari ila dzalika maring mengkono-mengkono suda atau soda. Fakulna mongko ndonga sapa para bidadari, Allahumma do Allah ij'al mukita tesaken panjenengan lana kanggo kita bihadza syahri saking bulan iki min ibadika saking hamba panjenengan azwajan saking bojo. Jadi setelah ada angin itu kemudian ada bidadari yang berdoa, mudah-mudahan ya Allah, wahai Allah, jadikanlah orang-orang dari hambamu di bulan Ramadan ini sebagai suami dari saya, dari para bidadari tadi. Bama min abdin wong ora ana iku saking kawula soma kang poso sapa abdin Ramadan ing dalam bulan Ramadan illa jawwajaha kejaba ngawinaken ku ing man sapa Allah taala jaujatan ing bojo mintil kalhuri saking mengkono-mengkono bidadari bil khimati ing dalam gedung. Jadi digambarkan di sini bahwasanya nanti orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan itu nanti akan dikawinkan dengan bidadari surga. Kama qala Allah taala kama qala oleh dawuh sapa Allah taala fi kalamihi ing dalam dawuhipun Allah al-qadimi kang wis kliwat. Hurum maksuratun fil khiyam. Dalam Al-Qur'an ini ada urun maksuratun fil khiyam. Urun pira-pira bidadari maksuratun kang dipaesi fil khiyami ing dalam gedung. Jadi ada persediaan atau disediakan beberapa bidadari yang telah dihiasi di dalam gedung itu, dipersiapkan untuk orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan sebagai penyemangat untuk supaya semakin giat dan semangat untuk melaksanakan ibadah puasa. Wa ala kulli khawra'i lan iku ing dalam saben-saben bidadari minhuna saking khurul in saking khur maksuratun sabuna utawi 70 apane khulatan pepaese. Laisat kang ora ana apa khullah iku ala launin ing atase werna wahidin kang siji, dihiasi dengan 70 hiasan yang berbeda-beda. Wali kulli imro'atin lan iku dalam saben bidadari sarirun utawi tempat tidur minjakutati saking permata kamroa kang merah mansujin kang ditenun biduri kelawan mutiara. Wala kulli sariran iku ing atase saben-saben tempat tidur sabuna utawi 70 apane firasyan lemee tikare. Wasabuna lan 70 maidatan lampatane hidangane min alwanit to'ami saking pira-pira wernane panganan. Hada utawi iki kabeh iku liman kedue wong soma kang poso sapa man Ramadana ing dalem bulan Ramadan siwama
kejaba barang amila kang wis agawe sapa wong minas hasanati saking pira-pira kebagusan. Jadi itu semua khusus dihadiahkan untuk orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan tadi. Bidadari dan sebagai apa? Dan semuanya yang telah disediakan tadi. Bayang bagi mongko sayukjo lil mukminin kedue utawa kanggo wong-wong sing beriman ayah tarima yang temuliaken sapa mukmin sahra Ramadana ing bulan Ramadan. Wayah tari jalan yang tengerso sapa mukmin nal mungkirati saking pira-pira kemungkaran. Wes tahilla lan yen sibuk sapa mukmin bitaati kelawan taat minas sholati saking salat wa tasbihi lan tasbih wa dzikir lan dzikir wa tilawatil qur'ani lan maca Al-Qur'an. Jadi ya semuanya itu tadi kenikmatan-kenikmatan atau balasan-balasan yang nikmat tadi disediakan khusus untuk orang-orang yang berpuasa. Makanya harus diperhatikan sebaiknya di bulan puasa ini harus memperbanyak ibadah dan menjauhi kemungkaran. Qala dawuh sapa Allah taala li Musa maring Musa alaihi salatu wassalam. Ini bukan ayat Al-Qur'an karena ini disampaikan oleh Allah kepada Nabi Musa. Ini setuhune ingsun iku akta itu maringi sapa ingsun umat Muhammadin ing umat Muhammad nuraini cahaya loro. Kaila ya durra supaya ora bahayani hum ing umat Muhammad apa dulumatani pepeteng loro. Jadi Allah menyampaikan kepada Nabi Musa bahwasanya Allah telah memberi dua cahaya supaya tidak tersesat di dalam dua kegelapan. Faqala mongko matur sapa Musa Nabi Musa. Man nuroni ya Rabbi, man nuroni. Ma iku apa anuroni utawi cahaya loro ya Rabbi duh pengiran ingsun. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala nuru Ramadana, cahaya bulan Ramadan. Wa nurul Qur'ani lan cahaya Al-Qur'an. Jadi Ramadan itu dan Al-Qur'an itu bisa membebaskan kita dari kegelapan, baik itu kegelapan di dunia, kegelapan hati, maupun nanti kegelapan di alam kubur atau kegelapan di alam akhirat. Jadi kita punya dua senjata, dua penerang, yaitu cahaya Ramadan dan cahaya Al-Qur'an. Faqala mongko dawuh matur sapa Musa Nabi Musa, "Pama lan niku napa adulumatani pepeteng loro niku ya Rabbi do pengiran ingsun." Qala dawuh sapa Allah taala dulmatul qabri petenge kuburan wa dulmatu yaumal qiyamati lan petenge dina kiamat. Gelapnya kubur dan gelapnya hari kiamat bisa kita terangi dengan cahaya Ramadan dan cahaya Al-Qur'an. Wa an Anas bin Malikin lan saking Ibnu Anas saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi diceritakan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Nabi iku kala dawuh sapa Nabi. Man utahe sapane wong iku hadir majlisal ilmi ing majlis ilmu fi Ramadan ing dalam Ramadan kataba mongko nulis sapa Allah taala lahu keduwe man bikulli qadamin kelawan saben-saben sak jangkah ibadata sanatin ing ibadah setahun. Jadi belajar ilmu, sekolah, ngaji, sinau, literasi, baca literasi dan sebagainya itu dianggap sebagai majlisul ilmi, forum ilmiah, diskusi, tanya jawab, macam-macam. Itu kan majlisul ilmi, termasuk anak-anak yang sekolah yang mau datang ke madrasah untuk mengikuti pembelajaran, itu pahalanya besar, dihitung setiap jangka. Setiap jangka itu sama dengan ibadah 1 tahun. Itu
Kalau mamanya rumahnya dari sekolah itu 5 kilo, itu udah berapa langkah? Itu satu langkahnya saja ibadah 1 tahun. Kalau mamanya 1000 langkah, berarti kan 1000 tahun ibadahnya. Dan kita kan nggak mungkin kalau secara normal ibadah 1000 tahun. Tapi dengan mencari ilmu, dengan kita mengikuti, menghadiri forum ilmiah, itu dihitung setiap langkahnya 1000 tahun ibadah. Wa yakunu lan ono sapa man mai ing dalem sertane ingsun tahtal arsy ing dalem isore arsy. Itu jadi nanti juga akan bisa bersama-sama dengan Rasulullah di bawah arsy. Waman lan sapane wong dawa makang langgengaken alal jamaati ing atase jamaah fi Ramadhana ing dalam Ramadan atau mongko paring bu ing man sapa Allah taala bi kulli rakaatin lawan saben-saben rakaat madinatan ing kota tumlau kang dibeki apa Madinah min ni'amillahi taala saking pira-pira nikmate Allah taala. Yang kedua adalah berjamaah. Barang siapa yang aktif berjamaah, baik itu jamaah sholat subuh, sholat duhur, sholat asar, sholat maghrib, sholat isya, jamaah taraweh di bulan Ramadan ini, setiap rakaat dibangunkan kota untuk rekreasi, kota untuk bergembira, refreshing. Setiap rakaat, kalau 1 hari 1 malam sholat wajibnya 5 kali, ada 17 rakaat, berarti setiap hari sampean dibangunkan oleh Allah berapa tadi? 17 kota sehari. 17 kota. Kalau mamanya 1 bulan Ramadan 30 hari kali 17 udah berapa itu? Berapa kota yang telah dibangunkan untuk orang Islam ketika di bulan Ramadan. 17 kali 3 17 kali 30 udah 4.000-an gitu satu bulannya. Waman lan sapane wong, waman lan utai sapane wong baro kang bagusi walidai ing wong tua lorone man fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan yanalu mongko merpulih sapa man nadrullahi taala ing peningali Allah, ing penglihatane Allah bi rahmati kelawan rahmat. Siapa saja yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya di bulan Ramadan, maka akan selalu dipandang oleh Allah dengan pandangan yang penuh kasih sayang. Jadi luar biasa kalau dipandang Allah dengan pandangan kasih sayang, itu berarti betul-betul mendapat nikmat dari Allah. Wa anal utawi ingsun kafilun kang ngeramut fil jannati ing dalam swarga. Nanti di akhirat di surga akan bertemu dengan Rasulullah dan termasuk anggotanya Rasulullah. Bahwa min imraatin lan ora ana iku saking wong wadon tatlubu kang nyupri ridho jaujiha ing keridoane bojone imro'ah fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan illa walaha kejaba iku keduwe imro'ah thawabu Maryama utawi ganjarane Siti Maryam wa Asia lan Siti Asia. Untuk ibu-ibu yang di bulan Ramadan ini bisa menyenangkan suaminya selalu bergembira, selalu ridho rela, tidak punya rasa sakit hati kepada istri-istrinya, maka sang istri itu akan diberi pahala seperti pahalanya Siti Maryam. Siti Maryam itu ibunya Nabi Isa, wa Asia, dan istrinya Fir'aun yang muslim. Asia ini istrinya Fir'aun, tapi dia orang yang taat kepada Allah. Ini wanita-wanita yang luar biasa yang diceritakan dalam Al-Quran tentang kebaikan dan kesolehan mereka. Itu pahalanya nanti juga diberikan kepada perempuan-perempuan yang bisa membuat suaminya itu hatinya lega, artinya itu ridho, diberi pahala seperti pahalanya Maryam dan Asia.
Waman lan utawi sapane wong iku kodo memenuhi hajata akhi ing kebutuhane dulure man al muslimi kang muslim fi Ramadana ing dalem Ramadan kodo mongko memenuhi sapa Allah taala lahu maring man alfa hajatan ing 1000 kebutuhane yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Karena siapa yang bisa membantu saudaranya untuk menyelesaikan permasalahannya, baik masalah material maupun masalah psikologi atau yang lain, maka nanti di hari kiamat juga akan dipenuhi semua kebutuhannya sampai 1000 kebutuhan dipenuhi oleh Allah. Wa Abi Hurairah taala niku saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana qala Abu Hurairah dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam man utawi sapane wong asroja kang madangi nglamponi utawa madangi sapa man fi masjidin ing dalam masjid min masajidillahi saking pira-pira masjid Allah taala fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan karena mongko ana iku lahu kedue man nurun utawi cahaya fi qabrihi ing dalam kuburane man. Siapa yang menanggung biaya penerangan di masjid, kalau sekarang ya berarti bayari rekeningi lampu di masjid, itu nanti di kuburnya akan diberi cahaya oleh Allah karena dia telah menanggung biaya penerangan, biaya lampu, biaya listrik di masjid. Wa kataba wa kutibalan dicatat lahu kedue man apa sawabu musallina ing ganjarane pira-pira wong kang saleh, wong kang salat, pira-pira ganjarane wong kang salat fi dalikal masjidi ing dalem mengkono-mengkono masjid. Terus juga akan dapat kebagian pahala dari orang-orang yang sholat di masjid itu tanpa mengurangi pahalanya orang yang sholat. Bagi orang-orang yang menanggung rekening listriknya masjid di bulan Ramadan khususnya. Wa sholat lan dongakno alaihi ing atase man sapa al malaikatu malaikat. Wastaghfara lan jalana sepuro lahu maring man sapa hamlatul arsy malaikat kang bagian nggawa ares gotong ares madama ing dalam selagine langgeng apa dalika mengkono asro jafi masjid fil masjid ing dalam masjid. Jadi itu pahalanya orang-orang yang peduli kepada masjid. Di antaranya adalah menanggung biaya listriknya masjid, khususnya di bulan puasa. Dia akan diberi cahaya di kuburnya, kemudian diberi pahala sebanyak pahala orang-orang yang sholat di masjid itu, kemudian didoakan oleh para malaikat, dimintakan ampun oleh malaikat yang bertugas untuk mengangkat ars. Itu dibaca terus, dimintakan ampun terus selama lampunya itu menyala di dalam masjid tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin sampai di sini pertemuan kita hari ini. Mudah-mudahan sedikit yang saya sampaikan ini, yang saya baca, membawa banyak manfaat dan kita bisa mendapatkan barokah dari bulan Ramadan ini. Bila ada yang salah atau kurang tepat mohon dimaafkan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.